Byrjunarleikur Strákar 19, Sigurður Patrik Fjarðarsson tekur og Gabriel Ingi Helgason DH á vellinum 6.
15 A-sveinar einlægleikum. Það Ari Páll Deirisson TBL og Stefán Bogi Friðriksson BH á vellinum 5.
U15A Meyjar einliðaleikur, Ragnhildur Edda Ingvarsdóttir, TBS og Ragnhildur Magnúsdóttir, TBR á vellinum 4. Á vellinum 3, U15A Sveinar einliðaleikur, Alex Helgi Óskarsson, TBS, Máni Berg Ellertsson, IA á vellinum 3. Á vellinum 2, U15A Sveinar einliðaleikur, Andri Leó Jónsson og Arnar Freyr Ragnarsson, IA á vellinum 2.
starta svo Tómasvelli Hagar á velli nr. 1.
U17 IR drengir einliðaleikur, Elmar Logi Magnússon TBR og Brynjar Gauti Pálsson BH á vellinum 6. Á vellinum 4 U19 strákar einliðaleikur, það er Steinþór Erik Svavarsson BH og Stefán Árni Arnarsson TBR á vellinum 4.
Svanur Hundarsson og Jón Víðir Heiðarsson BH, Daniel Máni Einarsson og Eiríkur Tunnu Brín TBL á vellinum 2.
vellinum 3, U15A Sveinar eindaleikur, Pétur Gunnarsson, TBR, Fjölnir Hrafn Elíasson, TBR á vellinum 3. Á vellinum 1, U15A Eyjar eindaleikur, Lena Rut Pía, PH og Hrafnhildur Edda Ingvarsdóttir, TBS á vellinum 1.
Jakobsdóttir og Halla Stella Sjöfnusdóttir eiga við á velli nr. 6.
Stefanía Tjúnglú, TBR, Þórdís María Róbersdóttir, BH, á velli nr. 2. Á velli nr. 7, U15 BMEA einliðaleikur, það Dagbjörg Erla Baldursdóttir, UNFA og Harpa Tjóðan Tómasdóttir, Hamar, á velli nr. 7. Og á velli nr. 5, U15 BS Sveinar einliðaleikur, það Birgir Karli Rökkarsson, BH, Magnús Adrian Melanó í KA á velli nr. 5 og þeir úrslitaleikur í U15 BS Sveinar.
Einar Óli Guðbjörnsson og Steinar Pedersen, TBL, á velli nr. 6. U17 drengir þríðaleikur, Brynjar Gauti Pálsson og Tómi Snær Sveinsson BH, Jónas Orri Egilsson og Stefán G. Hermansson TBL á velli nr. 4.
Sigurður Páll Kjarlason og Steinþór Emil Svávarsson TBR og BH, Gabriel Ingi Helgason og Kristján Óskar Sundbjörnsson BH á velli nr. 1.
5, Alex Helgi Óskarsson, TPS og Tómas Orri Hauksson, Laugardal. Og á vellinum 7, Arnar Freyr Hannarsson, IA og Guðni Lars Elíasson, TPS. Og á vellinum 2, Hjalti Ingi Kristjánsson, IA og Tómas Már Steindórsson, TPS.
Brynjar Gauti, Seljavellir 4. Það var ekkert mót í janúar fyrir síðustu leikina. Það var eitthvað líka. Svo kom ekki krafti. Það var betri mætt. Já, þetta er bara skýrt að vera að kenna alltaf þessu til. 3 kvöldi leikur og mót sem var bara ekki. Það er veitur þessu. Það gefur þessu Nei, ég nefnilega hef alltaf farið í þetta lítil. Þegar það er oftar átráðan, þú sér alltaf þá í kemta. Svo hefur stundum bara verið að kaupa það á matinu og húskinu, ég gerði svolítið ekki fyrir það. Og ekki hittum fyrir það, veistu, við vorum svona... Það, við erum á... Já. Meina í fluginu, hún sendir mér það. Það er bændinu núna. Þannig að ég bara, jæja, þá ég ætla bara að vera á kvíðetir á tímanum. Og síðan sko, það var ég að bjóða út og ég er spennið þannig að það er takktið vel að vaða og verðfólk. Verður í U19 tíðarleikur strákar. Það í þessu sæti eru Gabriel Helgason og Kristján Sveinbjörnsson og í öðru sæti Sigurður Páll Skjálason og Emil Steinþór Svavarsson. Þannig að það verður nefnt. Brynjar Gauti, Seljavellir 4.
Á völl númer 1, Guðmundur Arnar Gíja BH og Stefán Árni Árnason TBF. Og á völl númer 3, Stefanía Svan Rú TBF og Dagbjörn Erla Baldursdóttir UMFA.
Þá er það að veita verðlaun í U15 B, einlæðileg aukaflokki. Það var í öðru sæti Gabriel Kristjánsson IA og í fyrsta sæti Hrannar Snær Steindórsson TBN. Gefa það varna.
Steinar Pettersen, TPR og Stefán T. Heimarsson, TPR. Þeir eru aðeins númer 4.
Einlægur aukaflokkur, Hilmar Veigar Ármundsson, IA og Karl Lester Einsson, afturhendingu, inn á völl nr. 7 og inn á völl nr. 3. Guðmundur, einlægur aukaflokkur, Stefán Logi Friðriksson, PH og Tómas Guðmundsson, afturhendingu, inn á völl nr. 3.
Viktor Ström, TBR og Brynjar Rútur Pálsson, BH. aðeins að kíkja. Hliðin á klóstri. Já.
Björnsson PH koma til mótstöðunar.
Steinþór Emil Svavarsson BH á velli nr. 3.
í fyrsta sæti Margrét Guðmundsdóttir Hú og María Rún Ellersdóttir Hamar og ÍR. Og við ætlum að veita verðlaun. Það U15, Neyja G-flokkur. Þar var í öðru sæti Stefania Sjón Lú í TBR og í fyrsta sæti Dagbjörg Erna Baldursdóttir UMH. Til að góða.
Stefán Pettersson, TPR á vellinum 4. Fyrir 17 nýjar drengjur einræðaleikur, það Davíð Karl Þrastarson, IA og Pálmi Snær Sveinsson, BH á vellinum 7. strákar einræðaleikur, úrslitaleikur. Það er Gabriel Ingi Helgason, BH, Stefán Árni Arnarsson, TPR á vellinum 2.
Kjartan Bragi Jónsson, Hægavöllum 2. Brynjar Gautur Pálsson og Ísak Magnússon komið til mótstjórnar. Nú ætlum við að verða lagur fyrir U15 meir B-flokki. Það var í öðru sæti Stefania Sjónlú í TBL og í fyrsta sæti Dagbjörn Erna Baldursdóttir UMH. Nú er einnig að veita valinu í U15 meir A-flokki. Það var í öðru sæti Halla Stelma Sveinbjörnsdóttir í BMR og fyrsta sæti Ragnhildur Edda Ingvarsdóttir TBS.
Steingerði og Steinþór Emil Svavarsson, DH. Ah, no.
verður liðsins leikis með hefjast klukkan 12:30. Það er U17 tæknur, einlegaleikur, Margrét Klómbík Hagar og Brynja Lóa Bjartmarsdóttir eru það á vellinum 5. Á vellinum 7, U17B drengir einlegaleikur, Elvar Logi Magnússon TBR og Viktor Ström TBR á vellinum 7. Og á vellinum 3, U19 stelpur einlegaleikur, Lilja Guðrún TBR og Sara Bergdís Alvarsdóttir BH á vellinum 3. Á vellinum 6, U15 Meyjar, fílaleikur og skoðleikur. Það er Halla Stella Sveinbjörnsdóttir og Hrafnhildur Edda Ingvarsdóttir í BH og TBS og Hrafnhildur Magnúsdóttir og Stefanía Snóttnú í TBR á vellinum 6. Og á vellinum 4, U19 tentaleikur, úrslitaleikur. Það er Guðmundur Arnar Gíja og Lilja Berglind Harðardóttir BH, Jón Sverrir Árnason og Natalía Ósk Ólafsdóttir BH á vellinum 4.
Kristján Óskar, Helgavellir 3. Dagbjörn Erla, Helgavellir 5. سدلي في 4 ريبو
Daniel Máni Einarsson KPR og Einar Óli Guðbjörnsson KPR á vellinum 2. Það heita verðum og það U19 strákar einarleikur. Það var í öðru sæti Stefán Árni Arnarsson og í fyrsta sæti Gabriel Í. Helgason.
Baldur Fjallarsson, KPR. Og í fyrsta sæti Steindór Bjarni Svavarsson, IH. Ég maður ekki að vika. Þú komið þrjá.
ætlum að lesa upp leiki sem að hefðast klukkan 3. Það U17 A, drengir, einlæðarleikur, Arnar Svanur Huldarsson PH og Stefán G. Hermansson TB á vellinum 1. Og á vellinum 3, U17 P, drengir, einlæðarleikur, úrslitaleikur, það drengir Gautur Pálsson PH og Ísak Magnússon TB á vellinum 3. Og á vellinum 6, U15 sögurartíðarleikur, það Andri Leo Jónsson og Pétur Gunnarsson TB, Birgir Darri Ragnarsson og Stefán Logi Friðriksson PH á vellinum 6. Sveinatíðarleikur, það Magnús Arnar Hreðartur og Sigurbjörn Andri Sigurðsson, H.A. Hurra og Alex Helgi Óskarsson og Sebastian Arnar Óskarsson, TVS á vellinum 5.
Wat? Það U17 B drengir einliðaleikur, Viktor Ström Tindor og Pálmi Snær Sveinsson PH á vellinum 4.
5.
Ásnir, áhöfn nr. 3, Arnar Svar Gunnarsson BH og Jón Víðir Heiðarsson BH. Og á vörn nr. 5, Reykjavík, Aðalsteinn Guðmundsson og Brynja Lóa Bjarnarsdóttir Guðmundsson.
17, einlega leikur. Eiríkur Tumi Brím, TPL og Einar Óli Guðbjörnsson, TPL. Högst ekki.
4 Stefán Logi Friðriksson, BH, Hörn Vestelins og Guðmundur Vagn.
Ég! Nei, þú. Þú.
Þetta er þeim að ná að enda og styrka fram til baki. Það er jafnvel og fyrst. Áður en það kemur. Það er ekki búin að standa lengi og Carhart, já, Carhart. Koma, Gert.
Jón Sverrir Árnason BH og Arnar Svanur Huldarsson BH á vellinum 1. Fucking third set. Við erum þetta öðrum í U17A, Tengi einhverjarleikur. Það er í öðrum sæti Einar Óli Guðmundsson TBR og í fyrsta sæti Eiríkur Tryggvi Brím TBR.
Hérna í
Og við ætlum að veita verðlaun í U17 telpur, einlægarleikur. Í öðru sæti Brynja Lóa Bergþórsdóttir, UNFA. Og í fyrsta sæti Margrét Mohammed Hafn. Bueno, wala na nagawa. Slide na framan. Basin day termo, word din ka termo. Basin day, wala ka ba? Buwang ka? Í öðru sæti Kjell Lester Einsson frá UNFA og í fyrsta sæti Stefán Logi Friðriksson, GH.
Jón Víðir telja á velli 2. At least third set. Hands up, right, right. Þá er það U15 Sveinar tíðarleikur, Birkir Darri Magnússon, Stefán Bogi Friðriksson BH, Hilmar Veigar og Máni Berg IA á velli 5. Saraji. Kayun siya sa Saraji. Asa mo? Usban?
sa anak ka na kayo, may sakyan na. Kuya ba, malipat ba niya kami? Ha? One jacket ka. Kuha ko jacket. Kung naman ko, diba? Uloy, yaw pa ba? Nani mo? Bugo, nigahat tayo. Á vellinum númer 3, U17 drengi telpu tvendaleikur. Það Stefán Smári Hauksson og Brynjar Lóa Bjarnadóttir hluta frá, Stefán Steinar Guðmundsson og Margrét Dúa Brú, DH og Hamar á vellinum númer 3.
Drengir, einlæðarleikur utanflokkur. Það er í öðru sæti Arnar Svanur Huldarsson, BH og í fyrsta sæti Jón Sverrir Árnason, BH.
félagsfélagaleikur, úrslitaleikur. Það Ari Páll Egilsson og Guðni Hrafn Elíasson TPR og í DH Birkir Darri og Stefán Logi DH á vellinum 3.
U17 drengir tvíliðaleikur. Þar í öðru sæti Einar Óli Guðbjörnsson og Steinar Pettersson TPR og í fyrsta sæti Daniel Máni Einarsson og Eiríkur Tumi Brím TPR. Þá verða úrslitaleikur í U17 drengir tvíliðaleikur. Það Einar Óli Guðbjörnsson og Lilja Brím TPR, Stefán Steinar Guðbjörnsson og Margrét Móni IH og Hamar.
skiljaleikur. Þar var í öðru sæti Birkir Davíð Mækarsson og Stefán Logi Friðriksson, BH. Og í fyrsta sæti Ari Páll Egilsson og Fugli Hrafn Eliasson í TBR. Þá förum við í úrslitaleik U15, Sveinar. Það er Máni Berg Ellertsson, IH og Fugli Hrafn Eliasson, TBR á velli nr. 1.
Þá ætlum við verðlaunaafhendingu á U17 Svenna. Hann í öðru sæti Stefán Steinar. Í öðru sæti var Stefán Steinar og Margrét Kvampi. Í öðru sæti Stefán Steinar Guðmundsson og Margrét Kvampi BH Hafnar. Og í fyrsta sæti Einar Orri Guðmundsson og Lilja Braut Tjefja. Hvernig gerði ég þetta fyrir okkur lyft ekki? Svo var það. Leggur hann út.